kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakawi Tipra Motha phainaino chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Thansa long live. Long live, long live. Thansa long live. Long live, long live. CM sir long live. Long live, long live. CM sir long live. Bubagra ki. Jai. BJP ni yakarwi Tipra Motha phaimani. Ani voter kheno pas voter. Pas voter. Nini simi no phai ta. Tamo wansugwi phaikha Tipra Motha. Tipra Motha o phaimani khe kisa bohai kotor bo yang kasaya bo kisa hamna hinwi ang phaimani ta. Tini phaio. Nwng khe tamo wansugwi phaikha? Tamo wansugwi phaimani? Ang phaimani hinkhe tongkha borok bai prai 3 bosor rok tongkha na. Hinkhe ani nukhung rok borok kisa chaloma rok hamthaya ta. Hinkhe ba ang kwthajak laiya, yang bo tonglaiya, yang bo tonglaiya hinwi kha kakha ta. Hai phano ang Tipra Motha pha thangsiwan hinwi phaikha ta ang. Nini bwswk family rok phaikha? Mak ta bai hinkhe ani bwrwi bai kwnwi ta tabuk. Nini bung khe tamo? Robia Koloi. Oh, para khe? Koloi twi baglai. Media friends rokno tei joto oro phainai rokno belai khe hambai. Tini chwng twi baglai Molsom o program khailaijak. Ram Kumar Molsom, bo BJP ni board president tongmani. Bo agi chairman rok bo khaijak, vice chairman rok bo khaijak. Belai o kami rogo bono twi dului tongo agi. Chwng Tipra Motha phaiphuru phano bo kwbangma borok o jagao romwi narwk tongo. Phiyaba bo chini oro chini regional ni president tongo Kartik Molsom tei Omrit Koloi, Palangbasi Molsom, borok bai contact khaikha, kok salaikha. Sabrwngni chini Tipra Mothani leader Waris rok bo o amchaini joto opposition leader rokno, especially o amchaini no, borok daily ni sao chini Maharaj ni nahormung, wansokmung, chwng jekunu party khaithwng, party khaiwi chini dophano mukti khaimaya, bubagra simi se khaimanai hai hwnwi borok prai somoi no khailaijak. Tini tei bo kwbang phaini tongmani, borok chini regional president Kartik Molsom, Omrit Koloi, jephru phru no bar bar sao ano, nwng salsa program khai phaidi hwnwi. Phiyaba ani time kwrwi, thangnai phuru bo ang phaimaya. Ang proti Shonibar, Roibar hinkhe no ani elaka o phaio. Thangnai bo chwng juda digi program fix khai phaimani bai o jaga phaimaliya hinkhe. Asa khaio, borokni netritwe chini oro Tipra Motha o tei bo kwbang bo toi phaimanai, tabuk phano boni loge phaiya khorokno bo contact o tongo, kok salaiwi bo phainai salo tobonai. Chwng jotono saimankha, borok opposition o tongphano, BJP, CPM, Congress jepha khai tongphano, borok bo buchikha je Tiprasa no mukti khainai hinkhe chini bubagra simi si khaimanai. Hai hwnwi aswk hachukma oro jaga mobile network bo maya, lama rok bo aswk haya, chwng jotono nugo. Chwng oro lama khaiwani bagwi bar bar sai tongo, tender flow rok wngya, wngya, wngya kheno 2 bosor laiwi thangkha, tabok bo wngya kho. Bono bo chwng borokni elakani borok rok BJP khainai rok especially belai pressure rwi tongo, hai phano khaijakya wngwi tongo, hwnkhe ang bo sai tongo. Hwnkhe o jorao borok jehetu development to borokni bisingo khaini tongmani kwbangmani jui tek khaithani rogo, PMAY nok manthani rogo kwbangma hoirani khaijago. Je BJP phaikhe simi si tabok khaijaknai phuru hin hwnjakmani rokno chwng borokno sai tongo je omo hai ta khaidi hwnwi. Even block rogo bo chwng sai tongo. Phiyaba oro jaga kona kona o chini Tiprasa rok belai durbol, socheton kwrwi o jaga o hinkhe kisa kisa neta rok, parani neta rok omo hai khe chini je am jonota rokno PMAY geotag khaithani o bo deprive khai tongo. Hinkhe chini Omrit Koloi, nini Kartik Molsom, borok kaham samung khaiwi borokno bo kasolai kwbangma no tak geotag khairwi tongo, jotono CPM khainai rokno bo khairwi tongo. Hinkhe o jorao chwng bo hai neta no chwng tini mankha, asa khaio phainai salo teibo o amchaio Tiprasani bagwi bubagrani nahormungno kaham khe samung tangnai, tangmanai tei chwng bubagrani thansani marino teibo rak rwi manai. Belai khe hambai. Tini to nukhung kaitha, boni loge o panch voter tei khoroksani o dui voter tei khoroksani o tin voter. Hwnkhe total 10 voter tini o jaga Tipra Motha o onyaino party rok joining khai phaikha.